W Dzień Dobry Polsko cały czas pani Małgorzata Szokalska, która o tańcach hawajskich wie absolutnie wszystko. Witam ponownie. Witam. Pani Małgosiu, co teraz zobaczymy, bo to kolejna odsłona. Tak, ponownie taniec Kahiko. Tym razem będzie to taniec z kamieniami. Taniec, który opowiada o bogini hawajskiej Pele. Kupaianaha Pele ike kuko. Kupaianaha Pele. Kupaianaha Pele ike kuko. O noni noni Oni ka wahine. Oni ka wahine i ka ola i lai. He naue iki he maka i ka i. E naue. Ne'e ne'e Pele. Ne'e ne'e Pele i kona nani e. I ke ahi e na o ka pāhoe hoe. Pahu pahu mai. I ke kahakai, i ka pa'ahu Pele, i komo iho ai. E naue. Lana e ka uahi. Lana e ka uahi, ka hela hela. O helo helo, i ka maka o ka Ke ua. ha'ala. Ke ha'ala o Pele, a i puna, a i ala, i ka lāpana. Lana e ka uahi. Lana e ka uahi, ka hela hela. O helo helo, i ka maka o ka Ke ua. ha'ala. Ke ha'ala o Pele, a i puna, a i ala, i ka lāpana. E naue. E lei ku'u mele. E lei ku'u mele no ke Kupaianaha Pele. Akua. Kupaianaha Pele i ke kuko. E lei ku'u mele no ke Akua. Kupaianaha Pele i ke kuko. E naue. E ala. Ha e ala, ha e ala, e a, ha ihi e, ha ihi a. He inoa no Hi'iaka i ka poli o Pele.